Good morning, students. Myself R.K. Rai. Now, today is our topic present perfect continuous tense of class 8th grammar, English grammar. So, English grammar. Now, we discuss about what is a present perfect continuous tense. Actually, you all are aware about present perfect continuous. You heard about present perfect continuous, how to speak, what is identification. Somewhere you heard about, but today in real manner I teach you what is a present perfect continuous tense, what is the definition and what is the identification. Definition is not very important, just to say or just in simple manner, in ordinary manner, what is the definition of present perfect continuous. Just to say कि ये होता क्या है present perfect continuous. देखिए क्या होता है, the work is continued, the work is to be continued in present time, but the time is not declared. From which time, from what time the work is being continued, we have no idea. So to predict about the time, we just follow since or for plus time. Okay, since for. Okay, since this time, for this time the work is continued. Okay, हम since for का प्रयोग करते हैं पता लगाने के लिए कि इतने समय से ये काम चल रहा होगा, समय का पता लगाने के लिए. What is the identification? से रहा है, से रही है, से रहे हैं. Okay, what is the meaning of say? Say hints के since or for. Since or for, it means since or for. ठीक है? Okay, is that clear to all of you? Now we start with the, here we follow since, for plus time. That is most important to remember in your mind. Okay, where is the use of since, where is the use of for? So since we use for point of time. Since we use for point of time. What is point of time in your mind is running? It is running in your mind, sir. What is point of time? So point of time in Hindi we say निश्चित समय. In Hindi you can say निश्चित समय. What is the निश्चित समय? Certain time. Like if I say yesterday morning, last night, okay, 1920, 1859, year 2000, okay, Sunday, Monday, last Sunday, 2 o'clock, 3 o'clock, etc. Okay, suppose 15th January, date 26th February, 15th March, etc. So these are this point of time. So before this we use since. So what is the for? Where is the use of for? Now we move on. Use of for. So we use for before period of time. Means अनिश्चित समय. We use for before period of time. It means अनिश्चित समय. Like 2 hours, few hours, some years, 4 years, 80 years, few months, ठीक है, like that, etc. So before this we use for. It is clear? Okay. Now we start with the assertive sentence. The rule in assertive sentence. First of all, we write here subject, helping
helping verb has oblique have, then been. What we use? Has been or have been. If subject is singular, so we use has been. If subject is plural, so we use have been. Then after this, ing form of the main verb. Ing, we put ing in the main verb. Then if object is there, so we put object. If object is not there, so no need to put object. Thereafter, since oblique for or plus time. Okay, that is the rule of assertive sentence in present perfect continuous. You have to follow. Now we have an example. मैं 2 दिन से कार धो रहा हूं. कार साफ कर रहा हूं. दैट इज द रियल सेंटेंस. ओके, तो मैं 2 दिन से कार साफ कर रहा हूं. तो व्हाट इज द सब्जेक्ट? मैं आई प्लूरल दैट हैव बीन बी यूज. इफ इट इज अ सिंगुलर तो हैज बीन. तो हैव बीन देन साफ करना. इट इज ए मेन वर्ब. क्लीन, तो वी यूज ing form in the main verb. तो what is it? What it will be? Clean. When we add ing तो cleaning. ing इसमें हमने ऐड किया तो क्या हो गया? क्योंकि मेन वर्ब साफ करना क्लीन है. जब इसमें ing हमने लगा दिया तो क्लीनिंग हो गया. What we are cleaning? What we have been cleaning? तो I have been cleaning the car. For how many days? For what time? तो 2 दिन से. दैट इज दी since और for. से अब यहां since लगाएंगे या for लगाएंगे? what to use? तो you have to see this time. 2 दिन. 2 days. तो 2 days it is a period of time. It is a uncertain time. अनिश्चित समय. period of time. तो for period of time we use for. तो we are for and 2 दिन. 2 days. Your sentence is complete. Okay. Then negative sentence. Negative sentence. What do we do? So it is the same subject, helping verb, it will be the same. Then only one thing need to add not after has have. Then been. After not we will add been. Then the same thing will remain unchanged. Means subject helping verb has have plus not plus been. Then main verb के first form में ing means ing we add in the first form of the main verb. Then object, if object is there in that case only. If object is not there, no need to put the object. After, if object is not there in that case, after ing put in the main verb, then you will write since for that time. If object is there, then you put after the main verb ing. We add ing in the main form of the verb. Then after that object, if object is there in that case only, then since for and time. Okay. So it is a negative sentence. Then example. जब यहां ऑब्जेक्ट दिया तभी यहां रखेंगे, नहीं दिया तो नहीं रखेंगे. वह कल से बीमार चल रहा है. ओके, तो ही इट इज अ बॉय. रहा है, रही तो गर्ल. तो ही देन वी पुट हैज बीन. ही वह कल से बीमार नहीं चल रहा. ही हैज नॉट बीन. ठीक है. तो he has not been ill. You will write this. He has not been ill. कब से? कल से. Since. Why since? Because कल yesterday. It is a point of time. निश्चित समय. Since yesterday. चल रहा है. There is no need to put any verb. चल रहा it means a simple way ill. ठीक है. तो he has not been ill. चल रहा means been ill. ठीक है. तो गुजर रहा होता या वह बीमार गुजर रहा होता या ये होता तो नहीं. तो इन दैट केस यू विल नॉट. You will do one thing. He has not been then suffering. Chalna means suffering. Bimar from fever. Okay, from fever. Then since.
Why since? Because it is a yesterday point of time. That's right. Yesterday. So your sentence is complete like this. So he has not been suffering from fever since yesterday. Your sentence is complete. I hope you understood what I taught you. Now, interrogative. इंट्रोगेटिव में फर्स्ट ऑफ हेल्पिंग वर्ब हैज ऑब्लिक हैव, देन सब्जेक्ट, देन बीन, देन आईएनजी फॉर्म इन द मेन वर्ब, देन ऑब्जेक्ट इज देयर, देन सिंस ऑब्लिक फॉर प्लस टाइप. ओके, इन दैट केस एग्जाम्पल, क्या मैं कुछ महीने से ज़्यादा खा रहा हूँ. ओके, तो आई फॉर आई हैव, देन आई बीन, खाना ईट, तो देन वी पुट आई एन जी ईट, ईटिंग. Eating more, ज़्यादा means eating more. Then कुछ महीनों से, तो it is a कुछ महीने means few months means period of time. तो period of time के लिए क्या लगाएंगे हम for, then कुछ महीने it means few months. ठीक है, ये आ गया होगा आपको. फिर एक बार, क्या मैं कुछ महीनों से ज़्यादा खा रहा हूँ, तो हेल्पिंग वर्ब में हम क्या लगाते हैं, हेल्पिंग वर्ब टाइप इंट्रोगेटिव में. तो हेल्पिंग वर्ब हैज है, देन सब्जेक्ट, देन बीन, देन आईएनजी फॉर्म इन द मेन वर्ब, देन ऑब्जेक्ट, सीन फॉर टाइम एंड इंट्रोगेशन. क्या मैं कुछ महीनों से ज्यादा खा रहा हूं. सो हाउ टू हैव, मैं आई है, आई के अकॉर्डिंग यहाँ हैव लगेगा, सिंगुलर होता तो हैज लगता है, हैव आई, बीन लगेगा ही बिकॉज इट इज ए प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस. बीन, खाना, मेन वर्ब है खाना, ईट, ईट में एनजी जोड़ेंगे, ईटिंग, मोर, ज्यादा का मतलब मोर. अब यहाँ कुछ महीनों से, कुछ महीने फ्यू मंथ क्या है, पीरियड ऑफ टाइम. इन सिंस पॉइंट ऑफ टाइम होता तो सिंस लगाते, पीरियड ऑफ टाइम के लिए फॉर लगाया, कुछ महीने फ्यू मंथ्स. ठीक है, तो ये आपका हो गया. अब WS टाइप के लिए हम क्या करते हैं, देखिए WS टाइप के लिए यहाँ देखिए, WH टाइप के लिए मैंने क्या किया, WH, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज ऑब्लिक हैव, देन सब्जेक्ट बीन, मेन वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, देन ऑब्जेक्ट, देन क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट, देन सिंस ऑब्लिक फॉर और टाइम. ओके, तुम अपने कमरे में पिछले 2 घंटे से क्या कर रहे हो. ओके, नाउ अब हम लोग इसको बनाए तो क्या, WH हो जाएगा वॉट, देन वी पुट यहाँ हेल्पिंग वर्ब, तो तुम, यू, इट इज ए प्लूरल, तो वी पुट प्लूरल, हेल्पिंग वर्ब हैव, देन वी पुट यू का इंग्लिश क्या हो जाएगा, यू, देन वी पुट हियर बीन, देन करना, डू, वी पुट आईएनजी फॉर्म, डूइंग, तो इट विल बी डूइंग, कहां पे, अपने कमरे में. इट इज ए प्रीपोजिशन इन, अपने के लिए, यू का अपने के लिए पोजेसिव क्या लगेगा, योर. अब कमरे का हो जाएगा रूम, कब से, पिछले 2 घंटे से. पिछले 2 घंटे मतलब लास्ट 2 आवर्स, तो ये क्या हो जाएगा, पीरियड ऑफ टाइम. तो इसके लिए हम क्या लगाएंगे, फॉर, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस, तो फॉर लास्ट 2 आवर्स एंड योर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस इज कंप्लीट. If you have any doubt after seeing it, after reading it, you have to do one thing, you have to teach yourself. I taught you already, now you have to teach yourself to see the step by step assertive, negative, interrogative
Okay, when you find any difficulty in yourself, then you can ask me in our online session class. Okay, then I definitely explain you. I repeat you one more time if you have any doubt. Just you have to write in online chat, sir, I have this problem, I cannot crack it, this sentence. If any sentence you find, and you have to practice to take one sentence in present perfect continuous in your book, and in any sentence you find any problem, you just ask me, okay, what is the problem in this particular sentence, then I will solve it and I will try to overcome your each and every problem. Till then, student, goodbye and have a good luck.